Ef Sæðaldur, þú ert vantlega kampakátur með þennan örugga sigur á Danmörku í dag. Já, heldur betur. Bara frábærinn fannst með liðsframistæði hjá stelpunum. Við byrjuðum svona frekar rólega, var einhver svona smáskjálft í henni byrjun í fyrsta, en svo höldum við þeim í 60 í öðru leifunda og hérna og varnarlega bara til fyrirmyndar, bara algjörlega til fyrirmyndar. Elisabeth hérna bara framúskarandi varnarlega og sóknarlega var hún bara að gera það sem ég er svo sem síðan að gera margoft. Hún tók að skari og tilbúin að gera það sem þurfti að gera. En liðsframistæðan var frábær, frábær liðsframistæðan. Bara stelpurnar voru rosalega duglegar, við tala mikið að okkur vanti svona liðsheild, okkur vanti ekki að við viljum ná liðsheildinni fram. Og mér fannst við ná að sýna það í dag bara upp á 9-3, engin spurning. En svo segir, vartalega góðari leiknum, en sama skapi voru að passa boltan vel í þessu leik, það var svona það sem að hoppa af tölfræðiskistur líka, sko. Já, klárlega. Meina, við neyðum þær í 30 tapa bolta í þessu leik, þannig að mér fannst varnarlega við verið að gera vel. Já. Ef ég á að vera eitthvað sérstaklega neikvæður eða hvernig svo sem við orðum það, þá svona hefði ég vilja... Það hefði ég vilja sjá hérna... Það er eitt leikur eftir, sko, við komum að lofa okkur aðeins. En hérna, já, hefði ég vilja sjá, sko, svona kannski aðeins betra svona framkvæmda sókninni. Við vorum svolítið einstaklingsframtak svona eftir þegar við vorum komið gott forustuð. En hérna, já, bara, þú veist, frábær sigur. Það er ekki þess að við séum hérna bara íslenskt átjónarlandslið kvenna hefur sjaldan náði í velun eða eitthvað á Norðurlandamóti. En ég held að við getum aldrei orðið neðar og hérna sigur á morgun að náum við öðru sætinu og við bara sjáum hvernig það þróast. Þetta er bara næsti leikur og við þurfum að reyna að einbeita okkur, en við gleðjumst yfir þessu sannarlega. Bara pínu blautur. Sæðaldur. Þetta er rigningin. Ný grautur. Geggjaði. Hérna, já, einmitt, eins og segir, fyrsta tíða, ég meina líklega að vera bara leikur upp á annað sæti á morgun á móti Svíþjóð. Já, hljóta að skoða þær vel í dag. Já, þeir eru að spila núna hérna við Finnana og hérna og þú veist, við getum bara sagt þetta eins og þetta er, við viljum spila ákveðin varnarleik og við viljum vera að setja boltapressu og mér fannst Danirnir lendi í tómum vandræðum með okkur hérna og við munum halda því áfram á morgun og það sem við þurfum að skoða og laga er hérna svona framkvæmdir sóknarlega, en mér fannst þetta til dæmis loka miðjunni miklu betur í dag og bara hrósa stelpurnar að þú veist, þetta er alveg prógram, sko, þetta eru bara vídeofundir og þetta eru æfingar og þjálfarinn getur verið drullu leiðilegur að vera að tala með einhverja hluti og en þetta gengur út á þetta, að reyna að vera betri og ég er að vona að við séum að taka það út úr þessu móti fyrst og fremst. Frábært. Takk hérlega.